Mata upu e lua se fulutasi. O le tala ino fo inga manase ma a mone. O le se fulu ma le lua o tausanga o manase na fai ei o ia matupu. E lima nga fulu ma le lima o tausanga na ia tupu ai Yerusalema. O le ngofo i olona tinao e fiseva. Na ia fai le amio le anga i lumo Yehova. Pape yo amio le anga anu una tudia Yehova i lumo le whanaunga Israelu. Wana toe fai fo i mea mawalulunga sa wha umatie Ezekia lo na tamaa. Wana fai fo i fata Faitaulanga o Paala. Wana fai fo i le tupu o Asaira. Pape yo na fai a apole tupu Israelu. Mana ifo fo i au uma, ale langi, ma au auna i ai. Waia fai fo i fata Faitaulanga i le fale Yehova. O le mea na fetalai mai ai Yehova. O Yerusalema, o te tuu ai lo uingoa. Waia fai fo i fata Faitaulanga mo au uma le langi lo toa uma e luo le fale Yehova. Waia fau iane fo ilo natali i le afi. Wa i ite fo i ao le langi. Ma faitonga fiti fataula itu. Wa sa ili fo i aitu wa valo. Mataula itu. E tele lava le amio le anga na ia fo i lumo Yehova e faa ono ai. O le tupua fo i o Asaira na ia faia. Wa ia fatuina i le fale sa fetala ia Yehova ia tavita ma Solomona lo natali. O le fale nei anto ma Yerusalema. Wa o filifili e tu ainga umo Israelu. O te tuu ai lo wingoa e whaavavau. O te lea toi tuli e seina Israelu le lau ele. Na o avatu ai o lantou tamaa. Tau lava, ina le ilatou le au ana. Ia fai mea umana o poloa ia tuai ia te ilatou. A doma le tulafono umana poloa ia tuai e lau au no mose ia te ilatou. Au walantou le whaalongo lava. Wa fase se foi manase ia te ilantou e fai le amio leanga. E sili le amio na fai e nu una wha umatia Yehova. I luma o le whanaunga Israelu. Ona whetalai mai ai leo Yehova i profetana au auna. Wa whape mai. Ona wa whai e manase le tupo Yuta. Ia mea leanga sili ona leanga i mea umana whai e sa amori. Na mua ia ante ia. Wa ia whaatupu fo i leanga sala Yuta ia na tupua. O le mea leo lo whapeo na whetalai mai ai o Yehova le atua o Israelu. Whauta. O lo au mai e au le malai e Yerusalema ma Yuta. E taitasi uma o e whaalongolongo i ai. Ma talili ai o na talinga e lua. O te whalo fo i lunga Yerusalema le fua o Samaria ma le fua whatautau o le aingo a apo. O te fufulu fo i Yerusalema pe ona fufulu e se tasi le tanoa. E fufulu ma whaafao ai. O te tūla fo ina fo i e o totoe o lo utofi. O te tu atu fo i ante i lantou i lima o e ita mai ante i lantou. E avea i fo i lantou matangato taua. Ma vete mo i lantou umo e ita i ante i lantou. A wawa fai e i lantou le amio leanga i uluma. Wa wha ono mai fo i ate au talu lava i le aso na o mai ai o lantou tamaa ai kupito. Ua o lava i le aso nei. Ua wha masa fo i manase toto e le sala i tele lava. Wana matua fatu muina i Yerusalema. O wha popo ai lana anga sala na ia fatu po ai le anga sala ia Yuta. Ia whaia le amio le anga ilumo Yehova. O toyo mea na whaia manase. A toa ma mea umana na whaia. Malana anga sala i oia. E lei tusia ea ia mea i le tusia o tala ino fua i ngā tupo Yuta. Ua ta oto fo i manase fatasi mo na tama. O na tanua i leo o ia i le loto ao na fale. O le loto ale o usa. O na solo aia ne ai leo a monelo na talii. E fai matupu. O le lua folo ma le lua o na tausanga na fai ei a mone matupu. A e lua tausanga na tupu ai o ia Yerusalema. O le ngofo i olona tina. O Mesuleme. O le afafine o Arusa. Le ia tepa. Ma ia whaia fo i le amio le anga i lumo Yehova. Whapeo na whaia e lona tamao manase. O savali fo i oia i le ala umasa savali ai lona tama. Wana au au na i tupua sa au au na i ai lona tama. Ma ifo fo i ai. Uia tu la fo ai fo i ai Yehova le atua o na tama. Uia le savali lava i le ala o Yehova. O na fo ua leo a mone ana au au na.
Ua latou fasioti fo'i i le tupu i lona fale. Ona fasioti ai le tangata o le nuu ia te i latou uma, na fōua le tupu o amone. Ua tofia fo'i e tangata o le nuu lona tali o Iosia e fai matupu, e suia i o ia. O toi o mea amone na ia faia. E le tusi e ia mea i le tusi o tala i no fo'i i ngā tupu Utah. Ua tanu fo'i o ia i lona tuunga mau i le loto a usa, ona solo aia ne ai leo Iosia lo nā tali i e fai matupu.